Nagu ikka tädu baaslaagris. Ja mõtisklen eluolu üle. Hästi ilus ilm on. 23 kraadi vähemalt. Ma isegi ei tea väga täpselt, kas tohib lõket teha või mitte. Nii palju kui ma internetist lugesin, siis see oli väga, väga ambivalentne info. Et just ka tohib ja ei tohi ja mida tohib täpselt, ei saanud aru. Oh jumal, see puu vajab tatti välja, see on nii niiske. Samas, millal see vihma tuli? Tuli, eile tuli tegelikult. Ja siin minu juures, nagu te kuulete, on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 inimest ja nad elavad oma elu siin. Igaüks saab oma asju. Aga suvel on see tavalisem, et eriti siin Tallinna külje all on rohkem inimesi kui üks. Kui ma siia sõitsin elektritõusiga, siis oli lausa niimoodi, et Pirita jõe ääres oli ka kui väikene lõkke kohakene tehtud, samamoodi on mingisugune varjualune ja seal on iga kord, kui ma olen sõitnud nüüd suvisel ajal, on mingi 50 kuni 100 inimest, nagu tõeline laager on seal. Selles mõttes siin on lausa puhkus. Noh, muidugi mitte päris puhkus, aga väga okei. Inimesed, ma isegi imestan, et eelmine kord, kui ma siin käisin, siis ei olnud mitte kedagi. Kõik oli täitsa ilus ilm ja nädalavahetus ja oi, näed. Vorstikene pritsib vorsti juustu välja. Väga tore. Unustasin enda sporgi võtta. Ja mida ma tahtsin täna veel rääkida? Ikka sellest, ma arvan, et käisin eelmine kord siis Tõnu Jürgensoni juures. See oli väga põnev olemine, see atmosfäär, see vestlus Tõnuga oli lihtsalt nii äge. Nagu ma arvasin, et on äge. Oli ka. Ja ma ostsin ka Tõnu Jürgensoni kõige uuema raamatu, mida ta on hiljuti just välja andnud. Ja selle pealkirjaks on Hakkama saamine. Hakkama saamine. Sain lausa tema autogrammi. Näete. Autogramm. Ma isegi mõõtsin kodus üle, et kas on äkki 45 kraadi. Ta oli natuke suurem. Mingi 48 või niimoodi umbes. Nii et päris originaalne raamat. Originaalne. Jumala küll, milline sõna. Tõnu lihtsalt on originaalne. Ja just. Selle raamatuga ma olen praegu poole peal. Ja ütleme niimoodi, et seda raamatut lugedes mul oli tükk tunne, et ma olen kutsutud justkui Tõnu juurde koju, et ta räägib justkui selle sama lugu oma tegemistest edasi, mida ta oma elu jooksul on õppinud ja kuna ma jälgin väga palju
tema YouTube'i kanalid, siis noh, sellised päris nagu uusi mõtteid, täiesti uusi mõtteid minu jaoks oli võib-olla vähem. Ja võib-olla ka seetõttu, eks ma olen matkateemaga ka nagu varem. Vaadake kui äge. See mulli, vaat see tolmuimeja häälega ei ole mitte madratsipump ega tolmuimeja, vaid see on see mullimasin. Ehk siis ma ei saa öelda, et ma oleks nagu väga suure aha-elamuse osa oleks andnud, aga see on minu jaoks on ta selline raamat, see on nagu transsi viimise raamat. Selles mõttes, et sa saad sellega kuidagi, ma arvan, nagu mõnusasti suhestuda väga lihtsasti. Ta on teinud tõesti niimoodi, et ta nagu, noh, ta ongi, ta vestleb nagu justkui sellele lugejale kuidagi nagu lugu asjadest ja kogemustest. No mitte päris niimoodi nagu mingi süžeega või mitte midagi sellist, aga tekib selline tunne, et sa oled tema juures justkui ja kuulad, mis ta räägib. Ikka matkateemade kohta, jah. Mida tähele panna ja mida vältida ja mida tasub proovida ja samas ta esitab alati seda oma subjektiivse nägemusena, et ta ei arva, et see on mingi absoluutne tõde. Selline matkatarkus tuleb läbi teadmiste, mida vormitakse praktikas oskusteks. Midagi sarnast oli üks mõte, mis ma just lugesin Tõnuja raamatust. Ehk siis see ongi ju niimoodi, et me hangime infot siit ja sealt ja me proovime midagi, mis tundub huvitav ja selle kaudu kinnistame mingisuguseid teadmisi ja võib-olla ka praagime ka välja mõned teadmised, mis tunduvad, et meile ei sobi. Ehk siis või me ei oska või ei tule välja või erinevad põhjused, miks me mingid praktikaid ei kasuta. Ja siis vormubki see matkatarkus siit ja sealt, kuidas teha lõket. No siin on nagu puuriital, seal oli nagu inkvisitsiooni lõke, see vist oli puuriida lõke, aga ei, ma mäleta, kuidas seda nimetati, erinevat tüüpi lõkked, meil on väga huvitav lugeda. Mõningaid asju ma ei teadnud nii hästi. Samas ta rääkis ka mõningaid kogemusi ka selles osas, et kui ta ise on sattunud poodi ja küsinud nõu siis, et mis head neil ka pakkuda on ja mitte kõik tema kogemused, ma saan aru, ei ole olnud sellised hurraa ägedad kogemused. Jaa. Üks kogemus on selline. Mõned korrad olen muidugi sattunud ka pädeva müüja peale. Ausalt öeldes lõppes see nii, et ostsin endale asja, mille järele mul otsene vajadus puudus. Aga kuidas ma saan jätta asja ostmata, kui seda müüb pädev müüja, kes teab toote kohta kõike, mida tarvis? Pealegi nägi ta piisavalt vaeva oma esitlusega. Siin on mõttekoht kaupmeestele. Koolitage oma töötajaid, et rohkem teenida. No ma sellest viimasest mõttes, ma nagu täpselt ei saa aru selles mõttes, et kuidas see võtab kokku seda või kuidas see nagu seda mõtet väljendab. Et sest mingis mõttes nii-öelda see töötaja tegi oma töö ära, nii-öelda müüs oma toote, et klienti vajanud. Aga jah, et
ma arvan, et seal on üks päris suur iva tegelikult minu meelest. See on see, et põhimõtteliselt kliendile, kui sa oled nii-öelda hea müüja. Ma teen väiksed jutumärgid siia juurde. Et kui sa oled nii-öelda hea müüja, sa võid kõik müüa kliendile ära. Sa võid panna kliendi kätekõverdusi ka tegema. Lihtsalt küsimus on selles, et kui sa selle toote ära müüd, siis sina müüja vastutad selle eest, et sa müüsid talle tegelikult selle õige toote. Ja mitte klient ei ole selles süüdi, et kui talle ei ole räägitud võib-olla mingeid asju, mida tegelikult ta ei ole kuulanud klienti, mida seal päriselt vaja on. Et selles mõttes on mõttekoht küll, jah. Sest ja võib-olla mingis hetkes tõesti tekib kliendis selline tunne, et ta rääkis nii, ta nägi tõesti väga palju vaeva, ta oli väga püüdlik ja tekib nagu tunne, et nagu ma ei tea, ma midagi sihukest asja tulin otsima, aga ma otseselt ei tulnud nagu ostma. Ja siis ta teeb selle otsuse, et ta ostab ja müüja muidugi loomulikult usub ja loodab, et see toode teda positiivses mõttes üllatab. Aga see sõltub väga palju sellest, kui palju sa tegelikult klienti kuulad, mida ta tegelikult vajab. Ja see, mida ta tegelikult vajab, ei pruugi olla see kõige kallim asi. Võib olla mingi teine asi, mis on odavam, aga teeb just seda asja, mida klient tahab, et ta teeks. Sest kui mingi asi on kallim, ei tähenda seda, et ta on mõeldud selle kõige asja jaoks, just nagu veel millegi jaoks lisaks. See võib nii olla, aga ei pruugi sugugi nii olla. Hind sõltub tootel üsna erinevatest teguritest. Mingi kogemus oli veel. Vaataks, ma leian selle ülesse. Ja. No siin on üks teine kogemus ka. Aastaid tagasi ostsin ühest kodumaisest matkapoest La Sportiva matkasaapad Thunder. Alguses need meeldisid mulle väga, kõndid oli mugav ja minu üllatuseks ei olnud need libedad isegi märjal laudteel. Pärast 4 kuud kandmist läks nahk päka painde kohast lihtsalt katki. Saapad kaotasid oma veepidavuse. Olin kandnud neid ainult nädalavahetustel, ilmselt umbes 3 päeval nädalas. Kõige rohkem olin nende saabastega kõndinud 400 kilomeetrit. Juhuslikult viis elu mind kokku veel 4 inimesega siis, kes olid samade saabaste omanikud. Joh imet, milline kokkusattumus neid vaevasid täpselt samad mured. Jah, ilmselgelt oli nende saabaste puhul kasutatud selleks tarbeks sobimatut nahka. Tõenäoliselt oli viga tehtud naha töötlemisel. Ja no ütleme, põhjused me võime mõelda seda ja teist ja kolmandat. Tõde me väga palju ei tea, aga minu meelest on oluline see, mis ta nüüd pärast poole räägib. Kuna mul oli teiste saabaste omanike kontaktid, siis otsustasime ühes koos müüja poole pöörduda, et katkised jalatsid ümber vahetada või raha tagasi saada. Igaüks meist läks poodi tagasi ja kurtis oma mure seal ära. Seda ma täpselt ei tea, mida seal teistele öeldi, aga minule tegi poe juhataja selgeks, et olen need saapad lihtsalt läbi kõndinud selle mõne kuuga. Olen tõenäoliselt nendega raskel maastikul liikunud ja lohakalt hooldanud. Ühesõnaga olin liiga palju nende saabastega 4 kuu jooksul käinud, liiga raskel maastikul ja valesti hooldanud. Kuna ma ei ole vaidleja tüüp ja tarbikaitsesse pöördumisel mõtet ei näinud, siis ostsin lihtsalt teised saapad.
ja sain kogemuste pagasisse õpetliku näite, mida lahkelt teistega jagan. Samuti õpetas see kogemus, et ülejäänud matkasaapad olen valdavalt mujalt ostnud. Mida saab siis antud loost järeldada? Kindlasti mitte seda, et La Sportiva saapad on halvad. Probleemid esinesid ainult ühe kindla mudeliga. Paljud mu tuttavad, kellel sama tootja saavasse mingi muu mudel on jäänud nendega väga rahule. Mul on endal näiteks La Sportiva. Sellised kerged matkajalatsid ja võin öelda, et ma olen nendega rahul. Kuskilt ei lagune, vett peavad juba mõnda aastat. Aga mitte sellest ei tahtnud ma rääkida. Ja ei tahtnud ka rääkida Tõnu Jürgenson. Ilmselt ridadele vahelt võib seda kõik välja lugeda. Miks Tõnu Jürgenson sellesse matkapoodi enam tõenäoliselt pole jalga tõstnud? Ja läinud nad on. Üks mees näitest küsis minu käest, et kas ma pean mingit veeloogi ja ütlesin ja andsin ka enda andmed, et kus kohas võib minu videosid näha. Et see on äge, et kui tuntakse huvi ja minu meelest nagu võiks inimesed rohkem julgemalt küsida, et eriti kuna ma ju siin nii avalikult nende ees filmisin, siis on see täis üsna loomulik küsida, et mida te põnevat teete, mis toimub, mis teoksil. Aga nüüd on vaikne. Linnud siiski veel siristavad. Kell on 19.35, 25. mai aasta 2024. Jah, eelnevalt oli seal mõtteid mul sellised pigem negatiivsemas suunas. Et mingisugune negatiivne kliendikogemus Tõnu Jürgensoni poolt sai kuidagi väga prevaleerivaks, mis ei olnud mul plaanis. Lihtsalt mõte kuidagi jooksis sügavikku sellel teemal ja nii lihtsalt oli. Aga jaa, igal juhul tore, kui on matka teema on see, mis võiks ju tegelikult inimesi ühendada. Et ma mõtlen ka selles kontekstis, kus praegu, ütleme niimoodi, võiks öelda veel negatiivsemalt, et milline ühiskond meil praegu on, millises pinge õhustikus me elame, seonduvalt siis selle Ukraina kriisiga näiteks kas või. Et siis matkateema võiks olla selline midagi, mis kõik ühendab. Sõltumata inimesest, rahvusest, soolisest orientatsioonist. Kõik on ägedad. Ja kõiki huvitab meil see teema ja ühendab see teema, ma arvan. Me kõik tahame matkata sõltumata sellest, kas me oleme hindud, moslemid, kristlased, eestlased, ukrainlased, filipiinlased. Et selle kõrval, jah, need mingi matkajalatsite mure, see on see esimese maailma probleem. kes jõuab enda meele nii mõrudaks mõelda sellega, eriti kui on ikkagi, kui me oleme sellel teemal väga nagu sisse elanud ja siis me võime tõesti mõningaid selliseid asju võib-olla väga hinge võtta. Õigustatud muidugi jaa, aga siis aitab ikkagi see, et lihtsalt mõelda, mis mured on tegelikult siin maailmas esiplaanile ja kuhu paigutub minu mure oma matkajalanudega või mingite muude olmeprobleemidega.
ma ei tea, kuhu see maailm läheb praegu. Kas tõesti on niimoodi, et lihtsalt kui ma hakkan mõtlema Eesti-Venemaa suhted või eestlaste ja Eesti-Venemaa suhted praegu ja ütleme 15 aastat tagasi. No ma arvan, et ma mäletan üsna selgelt, millised olid suhted või kuidas oli suhtlemine Venemaaga 15 aastat tagasi. Ma olen juba selles eas, kus ma saan rääkida sellest, kus mul on ajalooline mälu sellest. Et kohe kindlasti ei olnud eestlastel Venemaa suhtes nii püsti kurjad mõtted, et ja maailm lihtsalt on muutunud ja suhted Eesti ja Venemaa vahel nagu on. Siis ma mõtlen, et kas tõesti ajalugu nagu kipub tegema jälle neid oma ringkäike, kus varsti eestlane ja venelane ma ei saa kuidagi mitte üksteisega läbi. Ja Eesti ja Venemaa pehmelt öeldes ei saa läbi. Saavad küll läbi, aga militaarsel mõõga ja tuumapommiga võib-olla. Kas tõesti me kuidagi ei suuda mitte kuidagi teistmoodi inimkonnana kuidagi hakkama saada, et peavad minema läbi ajaloost mingid siuksed stsenaariumid, kus inimesed sõgestuvad ja lihtsalt taplevad ja siis läheb jälle 15, 10, 20 aastat mööda ja oleme jälle sõbrad edasi ja 15-20 aastat läheb mööda, 30 aastat võib-olla isegi tükki 40-ndatki ja kõik kordub taas. Mõtlema paneb. Lihtsalt mõtlema paneb selles mõttes, et peaks, oletame, et tulebki sõda Eestisse näiteks, Eesti ja Venemaa vahel. Ja sa tead tegelikult, et see, kes ründab siin täna, esindab riiki, kes justkui nagu ei saaks mitte kuidagi teistmoodi kui sõdida. Ja on aasta 10 läheb mööda ja me suhtume nagu midagi ei oleks olnud. Sõbrad edasi. Et siis jälle mõne aja pärast võtta relv kätte ja minna üksteisele kallale. Mis maailmas me elame? Mis maailma me sündisime? Kõik, sina, mina. Ma ei tea. Ma ei saa nagu aru, jah. Et üks äratundmine võiks olla see, et sellised asjad ei ole ju kunagi mingit rahu toonud pikemaks kui mõnekümneks aastaks. Ja kas on vaja neid sadu ja tuhandeid ohvreid, inimohvreid? Kas inimkond suudab kuidagi teistmoodi asju lahendada? Minu põlvkond ei ole näinud sõda. Ma olen 43 aastat vana. Elasin nõukaajal oma esimesed
10 aastat, vähem kui 10. Ikka 10 aastat, rohkem 10. Ja Eesti Vabariik praeguseks on nagu väga iseenesestmõistetavaks muutunud. Aga jah, praegu ma ütleks niimoodi, et kohati on niisugune tunne, et ja no tekibki see, ütleme niimoodi, kui need muutused on tasapisi nihkunud niivõrd kardinaalselt jälle teise otsa, niivõrd pinevaks, siis tekib selline juba nagu kosmiline tundmine, äratundmine, et okei, ma nüüd jõuan ka nagu oma ajaloo tunnetuses selleni, et inimesena ei suuda teistmoodi hakkama saada, kui lihtsalt tapeldes ja leppides ja uuesti tapeldes ja leppides ja tapeldes. Kas see oli nüüd positiivsem kui see kingalugu või spordialatse lugu? Martka Jaratsi lugu. Ma arvan, et on oluline panna asjad perspektiivi ja saada vähemalt selles mõttes nagu aru, et mis on ikka päris, mis on nagu väga päris mured siin maailmas ja mis on selline, et ongi, käites küll minuga kui tõpraga, või käites sellisena nagu tõbras, aga reaalselt, mis see erinevus siis lõpuks on? Mida see nii väga muudab suures plaanis? Kas ma käin selliste jalanõudega või teistsugustega või mingid jalanõud ma ikka suudan endale jalga muretseda. Mingid kalossid tõmban jalga ja elan rõõmsalt rahuajal edasi.